Bien le bonjour fidèles téléspectateurs de la télévision panafricaine. C'est avec un réel plaisir que nous vous retrouvons encore ce matin sur nos antennes en direct cette fois-ci de Makamba. Nous sommes au complexe sportif Pierre Nkurunziza de la paix ici à Makamba pour le giga meeting organisé une fois encore par le CNDD-FDD. La réponse donc au meeting de Gitega est donc en train de se produire ici au stade, au complexe de la paix et Pierre Nkurunziza. La télévision panafricaine est toujours en direct et en exclusivité de cet événement continental avec Big Bang. Bien évidemment, on est émerveillé parce qu'on voit depuis ce matin. It's actually a wonderful display here at the Nkurunziza Sports Complex where the CNDD-FDD campaign caravan made its fourth stop. This time around, President Evariste Ndayishimiye is accompanied by the First Lady. The Secretary of the party is Honorable Reverend Dikurio and other party members. The start, it's quite very full. The population came out in their mass, of course, to welcome President Evariste Ndayishimiye, members of the CNDD-FDD political party, and of course, the population, of course, are here. Despite the sun, they are here very engaged. The first activity we saw were young people who are parading in their numbers, and they are here, of course. We just saw the parading, which is, of course, still ongoing. Eh bien, mon cher Big Bang, il faut dire que on a vu des populations, vous avez fait allusion à ces jeunes qui sont venus ici pour écouter le message du CNDD-FDD. Il faut rappeler que certains sont partis de très loin et cela peut-être dénote de l'ancrage que le CNDD-FDD a au sein de la population burundaise. That's why President Evariste Ndayishimiye is called the champion of the young people. The young people accompany him everywhere he goes. We've seen thousands of young people who have come from here from far just to listen to President Evariste Ndayishimiye and equally to accompany the CNDD party to show their support and to show, of course, their love for nation. Eh bien, vous l'avez suffisamment rappelé, nous sommes donc toujours en direct du complexe de la paix Pierre Nkurunziza, ici à Makamba. Le président Evariste Ndayishimiye est déjà installé à ses côtés. Comme on l'a coutumé, on a le très honorable révérien Ndikurio. Il faut dire que c'est son fief ici à Makamba. C'est certainement la raison pour laquelle, au vu de sa proximité avec le peuple, les jeunes de Makamba sont sortis nombreux pour écouter le message du CNDD-FDD Afrique Média Télévision, toujours en direct avec la grosse équipe de production pour vous faire vivre ces élections générales en direct sur nos antennes.